Yamaha Tracer'ımızın radyatör fanı dün şöyle bir öttü. Dedim ki ne oluyoruz? Ne o? Ne yapıyorsun? Sorun nerede? Şöyle bir araya girip şu fanını bir yoklayalım bakalım. Sorun nerede? Öncelikle şu granajları bağlamamız lazım. 4 alyanla 1, 2, 3, 4 tane vidasını alalım. Evet, emniyetli bir yere şöyle pullarıyla birlikte koyuyoruz. Plastik pulları var. Şimdi sadece vidalar sökmek yetmiyor. Geçme tırnakları var. O geçme tırnaklarından dolayı da böyle kırdırmadan yavaşça geriye doğru çekmeniz lazım. Alt tarafında evet bir plastiği daha var. Ta bilmem nereye kadar sökmemiz lazım. Şurada birini söktüm. Şurada birini söktüm. Diğerleri şu alta doğru mu gidiyor? Şurada var bir tane. Bir sökelim bakalım. Gagayı sonradan monte etmiştim. Zaten alt tarafındaydı vidaları. Şu parçanın da şurada bir vidası var. Onu söktüm. Şu kısımlarında da geçme tırnakları var. Şura ve şuralar. Dolayısıyla şu parçanın sonuncu vidası da burada. Onu da sökelim, şu parçayı alalım. Buldum. Bakın ses yapan şey neymiş? Davetiyeymiş. Nereye sokmuşsa, nereye girdiyse davetiyeymiş arkadaş ya. Cız. Şöyle falan bakın şuraya hatta iz bile yapmış. Hala sanki yoksa yok. Şu dönü de olacak. Evet böyle ses yapıyor. Şu dönüsü normal dönü. Dolayısıyla da ses soluk kalmadı. Bütün ses bu davetiyedeymiş. Tamam, sorunu çözdük. Hadi bakalım. Bakın sürte zaten de şuraları kesmiş. Hadi söktüğümüz gibi geri takalım. İş kolay oldu. Bu arada beyni de tam da buradaymış arkadaşlar. Parçaları güzelce yıkadık, temizledik. Artık yerine takabiliriz. Denk getireceğimiz yer şu. Şuraya gelecek. Ve de şu kısım şöyle alt tarafa doğru şöyle gelecek. Burayı da şöyle kırdırmadan evet yerine oturttu. Şuralarda halledeceğiz. Evet, şimdi şurayı sıktık mı? Sıktık. Şurayı sıktık mı? Sıktık. Şurayı sıkacak mıyız? Sıkacağız. Tabii ki de. Evet, dış kaplama tamam. Şimdi önce tam şu kısımdan oturtmaya başlıyoruz. Şöyle. Sonra arkaya doğru şöyle bastıracağız. Tık dedi, oturttu. O tıkıltıyı size duyurmak isterdim ama maalesef duyuramadım. Tek bir vida tutuyor şu ön parçayı. Diğer yerler geçme. Sıra geldi diğer parçaya. Şimdi bunun da geçme tırnakları var. Geçme yerleri var. Şimdi vidanın bir tanesi zaten şurası. Bir tanesi şu kısım. Bir tanesi de şu kısım. Bir de şu uçlarda, şuralarda geçme yerleri var arkadaşlar. O da ses yapmasın diye. Geçmeli yerler buralar olduğu için buralardan şöyle bastıra yerlerine oturtacağız. Ama ve lakin şu oturdu, o da oturdu. O da oturdu arkadaşlar. Şurayı da bir geçirelim. 1, 2, 3, 4 cıvata. Ve estetik. Şimdi şöyle bir cıvata yapısı var. Şurada bir seti var. Bu da mesela kayık bir şekilde buraya siz bunu vidaladığınızda şu set şu plastiğe biniyor. Normalde tam şu ortasına gelmesi lazım. Dolayısıyla da düzgün bir oturtma, düzgün bir sıkma sağlayamıyorsunuz. Tam şöyle vidayı ortalayacaksınız. Vidalarken de tam cıvatanın şu deliğin ortasına, o setin deliğin ortasına geldiğine dikkat etmeniz lazım. Buranın püf noktası bu arkadaşlar. Tam şu noktada da bir geçme yeri var. Onu da unutmayın. Onu da size göstermeden geçmek istemedim. 1, 2, 3, 4, 5
Bir de en son şurada vardı. Altı o siyah plastik. Bir de gagasını takalım, tamam. Evet. Ne diye niyet ettik? Nasıl çıktı? Çok da iyi oldu. Basitçe hallettik. Ha ben dedim ki hani biraz motoru yıkıyoruz, su falan kaçıyor. Dolayısıyla motorunda, burcunda ya da rulmanında neyse genelde burç olur diye biliyorum. Problem olmuştur diye ümit ediyordum ama dönüşü falan gayet iyi. İyi ki de bu arıza varmış. Böylelikle de basitçe de halletmiş olduk. Allah'a emanet, seviliyorsunuz. Hoşçakalın.